kita lemah dari segi pelaksanaan. Kita hangat-hangat tai ayam. Jika kita tidak mencintai bahasa ibunda kita, kita tidak disiplin menggunakan bahasa kebangsaan kita tidak mengangkat harkat martabat dari bahasa kebangsaan kita, jangan pernah kita berharap, jangan pernah kita bermimpi bahasa itu akan menjadi lingua franca, ya, yang dulunya bahasa Melayu merupakan bahasa lingua franca di katanya itu di Nusantara ini, itu hanya tinggal sejarah jika masyarakat Malaysia tidak memartabatkan bahasa Melayu tersebut. Indonesia tidak krisis identitas bahasa sampai diasingkan menggunakan bahasa Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun dan salam hormat dari saya. Dan tak lupa, salam akal sehat. Kembali hadir Harimau Agam Channel menemui seluruh rekan-rekan. Mudah-mudahan berada dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki, dilapangkan segala urusan. Amin ya robbal alamin. Alhamdulillah kembali hadir malam ini kita akan membahas satu topik dari pembahasan seorang YouTuber Indonesia dengan nama YouTube dengan akunnya Ikiway. Oke, kita dengarkan dulu, nanti baru kita coba memberikan narasi. Ngomong ikinya bahasa Indonesia akarnya daripada bahasa Melayu. Dan pertanyaan ikinya sekarang, negara Malaysia katanya dibilang krisis identitas bahasa. Indonesia tidak krisis identitas bahasa sampai diasingkan menggunakan bahasa Melayu. Kayak gitu ya. Sekarang ini siapa yang krisis identitas bahasa? Pembodohan. Baca. Sudah didengarkan videonya? Ya, jika ingin lebih lengkap, cek saja di YouTube-nya dia. Sekarang kita akan membahas, kalau saya bisa membahas, ini ada 3 penggalan. Ya, kita akan coba membahas penggalan yang pertama. Oke, dengarkan dulu videonya. Ngomong ikinya bahasa Indonesia akarnya daripada bahasa Melayu. Indonesia tidak krisis identitas bahasa sampai diasingkan menggunakan bahasa Melayu. Oke, ini ada 2 penggalan video. Ya, kita akan coba bahas. Video yang pertama dia menyatakan bahasa Indonesia akarnya adalah bahasa Melayu. Video yang kedua dia membahas katanya Indonesia krisis bahasa dengan menggunakan bahasa Melayu. Ya, sebelum saya bahas, saya mau katakan buat Mas Iki. Buat Mas Iki, nek panjenengan boten ngertos, mending jenengan rasa bahas. Ya. Pembahasan sampean ketok banget, sampean niki pekoke pol. Sampean ra ngerti pembahasan tapi sampean sok-sokan bareng bahas. Ya. Buat Mas Iki, kalau Anda tidak ngerti dengan pokok pembahasan, bagusnya Anda tidak perlu membahas supaya Anda tidak melihatkan kebodohan Anda. Gitu. Ya. Sebab dengan pembahasan ini terlihat sampai di mana pola pikir Anda. Oke. Dari statement yang video ya penggalan pertama itu Anda mengatakan bahwasanya bahasa Indonesia berakar dari bahasa Melayu. Betul? Betul. Oke. Lalu Anda menyatakan bahwa Indonesia krisis bahasa karena menggunakan bahasa Melayu. Itu statement yang bertolak belakang loh itu. Ya, sedikit saya mau jelaskan buat Anda Mas Iki. Salam dari anak Riau saya ini. Ya. Untuk bahasa Indonesia, kita akan bahas. Anda orang Indonesia tapi Anda tidak tahu itu. Disitulah menunjukkan kebodohan Anda. Kita akan bahas. Bahasa Indonesia salah satu akarnya. Garis bawahi. Salah satu akarnya adalah bahasa Melayu. Betul. Kalau versi kita Indonesia, ya, bahasa Melayu manakah yang digunakan?
Sekarang saya tanya buat Anda Mas Iki, apakah Anda pernah tahu Raja Ali Haji Fisabilillah itu adalah Bapak Bahasa Indonesia? Apakah Anda tahu? Kalau belum tahu, saya akan kasih tahu. Bapak Bahasa Indonesia adalah Raja Ali Haji Fisabilillah. Ya, beliau adalah pahlawan nasional Indonesia. Ya. Bahasa Indonesia salah satu akarnya adalah bahasa Melayu. Bahasa Melayu manakah itu? Gitu. Di Indonesia ada berbagai macam Melayu. Ya, di Sumatera itu ada Melayu Deli. Ada Langkat. Melayu Asahan. Di Riau jelas Melayu. Ya kan, Melayu Dumai, Melayu Bengkalis, Melayu Kepulauan Riau, Melayu Siak, sampai Melayu Kampar, ya, Melayu Jambi, Melayu Bengkulu, Melayu Palembang, ya kan. Pindah kita ke apa? Ke Kalimantan, Melayu Pontianak, Melayu Sambas, ya kan. Jadi pada waktu dulu, ya, di tahun 1928 di dalam pertemuan, ya, dalam Kongres Pemuda yang kedua, itu disahkan. Kita kenal dengan Sumpah Pemuda. Ya. Bahasa persatuan di negara Republik Indonesia namanya bahasa Indonesia. Disebabkan negara Indonesia terdiri dari ribuan pulau. Ada lebih kurang 718 bahasa yang ada dari 1000 suku. Ya. Ada 718 bahasa. Kita dipersatukan dengan bahasa Indonesia. Dengan berakar dari bahasa Melayu yang zaman itu menjadi lingua franca. Bahasa Melayu manakah itu? Melayu Riau zaman itu. Kalau sekarang Melayu Riau Kepulauan. Sebab Pulau Penyengat itu berada di Kepulauan Riau sekarang setelah pemekaran Provinsi Riau. Ada Provinsi Riau dan juga Kepulauan Riau. Ya. Ini maaf nih, saya anak Riau yang akan membahas buat Anda. Dah, makanya Raja Ali Haji Fisabilillah adalah Bapak Bahasa Indonesia. Jadi statement Anda sangat lucu. Di awal Anda katakan bahasa Indonesia berakar dari bahasa Melayu. Lalu kedua Anda menanyakan kenapa harus pakai bahasa Melayu. Anda harus garis bawahi. Ya, itu perbedaan statement. Dah, saya luruskan. Bahasa Indonesia salah satu akarnya bahasa Melayu, yaitu Melayu Riau, tepatnya di Pulau Penyengat. Jika Anda ada waktu, ada punya modal, Anda main-main ke Pulau Penyengat. Di sana ada makam Raja Ali Haji Fisabilillah sebagai Bapak Bahasa Indonesia dan juga pahlawan nasional Indonesia. Begitu loh Mas. Oke, kita lanjutkan pembahasan. Dalam bahasa Indonesia, salah satu akarnya adalah bahasa Melayu. Di perjalanannya, ya, menyerap bahasa-bahasa daerah lain. Karena di Indonesia ada 718 bahasa. Diseraplah. Gitu. Ditambah lagi dengan serapan bahasa asing. Apakah itu dari Belanda, apakah itu dari Portugis, apakah itu dari Spanyol. Ya, supaya dia tidak buta dengan pengetahuan. Karena penjelasan Anda ini sangat membodohkan. Ya. Karena penjelasan Anda adalah pembodohan. Demikian. Kita coba membahas video penggalan yang satunya lagi. Oke? Negara Malaysia katanya dibilang krisis identitas bahasa. Anda mengatakan, katanya Malaysia krisis identitas bahasa.
Untuk Mas Iki ketahui, statement itu bukan dari netizen Indonesia loh yang mengatakan. Ya, saya akan berikan Anda literasi, fakta, ya kan, dan juga dasarnya. Saya cuma berharap Anda tidak denial syndrome. Ya, Anda tidak menolak fakta. Anda saksikan videonya. Secara rasminya bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Itulah istilah yang diguna pakai dalam perlembagaan persekutuan kita. Apabila kita sebut tentang bahasa kebangsaan kita, namanya ialah bahasa Melayu. Itu pada perkara 152 perlembagaan persekutuan. Bahasa Melayu adalah bahasa negara kita, berperanan sebagai bahasa kebangsaan dan juga bahasa rasmi. Istilah bahasa Malaysia ini datang kemudian sebagai satu cara untuk mempertingkatkan perpaduan. Dan kita pinjam dari Indonesia. Indonesia mengambil bahasa Melayu, mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa negara dengan memberi nama nasional bahasa Indonesia. Dan kita dapat lihat cara itu berjaya sekali. Rakyat Indonesia begitu teruja dengan bahasa negara mereka, nama nasional bahasa Indonesia, dan mampulah dengan nama itu rakyat Indonesia yang dari kelompok peribumi itu saja kan 1,500 suku itu dapat disatupadukan. Jadi kita fikir itu caranya. Maka selepas urusan kaum 13 Mei, kita memberi nama bahasa Melayu itu bahasa Malaysia. Tetapi kita tidak ada ubah dari segi perlembagaan. Maknanya nama itu kita angkat untuk tujuan sosiopolitik sajalah. Untuk menjadi wadah yang kononnya lebih mesra lah kepada yang bukan Melayu, untuk mendakap bahasa Melayu itu sebagai bahasa negara mereka bangga. Tapi sayangnya dengan nama sedemikian kan, makna nama nasional lah bahasa Malaysia itu, penerimaannya pun tak seberapa lah. Maknanya, ialah kalau waktu tu kita tanya orang bukan Melayu, pemimpin Cina dan sebagainya, mereka mengalu-alukan penamaan itu. Baguslah, ini bahasa kita semualah rakyat Malaysia. Dan sepatutnya nama bahasa Malaysia itu boleh mempertingkatkan kebanggaan terhadap bahasa Melayu itulah. Tetapi sayangnya, dia tinggal nama sajalah. Dari segi perundangan negara, tidak ada pun istilah bahasa Malaysia itu diguna pakai. Dan dari segi sosial budaya pun, fitrah di mana-mana pun, bahasa itu diberi nama dengan mengambil nama kelompok bangsa itu yang menuturnya sebagai bahasa ibunda. Bahasa Jepun, bukan bahasa negara Jepun, bahasa orang Jepun. Kan? Walaupun kita kata bahasa Indonesia itu, kalau dalam bahasa Inggeris dia tak panggil Indonesia language, Indonesian. Bila ada Indonesian tu orang lah. Dan kalau kita guna bahasa Malaysia, nama Inggerisnya Malaysian, bukan Malaysia language. Contoh bahasa Inggeris kan, dituturkan di Australia, dia tak bagi pun nama bahasa Australia kan, bahasa kelompok asal-usul di Inggeris. Bahasa Inggeris dituturkan di Kanada pun bukan bahasa Kanada, bahasa Inggeris. Dia mula di England kan, orang Inggeris. Pergi ke Amerika pun English juga. Ialah dia American English lah. Dia lain pada British English. Jadi kita banyak benda kita gagal lah. Maknanya kita mengambil rukun negara kita pun dari Indonesia juga, iaitu Pancasila mereka kan. Dan Pancasila di sana begitu berjaya. Kita di sini tak berjaya. Berjaya pada tahap awal saja. Ingat 5 prinsip itu. Tahap ingat saja. Hafal saja. Sepatutnya kerajaan kita langkah daripada hafal ingat itu kepada faham. Kita harus memahamkan rakyat, anak-anak di sekolah itu tentang makna setiap prinsip itu, rukun negara sebagai keseluruhannya, dan sekarang diangkat 5 cita-cita negara itu. Lepas faham, kita nak angkat nilai aman. Jadi kita berhenti pada tahap hafal dan ingat. Yang itu kita handal kan.
hafal 5 prinsip dari sekolah rendah sampai tua pun masih ingat lagi. Jadi entahlah, di Malaysia ni banyak perkara yang baik tetapi tak ke mana sebab kita lemah dari segi pelaksanaan. Kita hangat-hangat tai ayam. Mula-mula memang kita hebat. Lepas itu kita tersasar. Ya. Sebenarnya integrasi dengan asimilasi ni dia berbeza jauh, langit dengan bumi. Bagi saya untuk hasilan ataupun dengan outcome penyatu paduan yang baik ialah asimilasi, bukan integrasi. Tetapi kita memilih integrasi. Jadi lihat saja tahap perpaduan kita hari ini. Integrasi itu begitu ringan kalau dibandingkan dengan asimilasi. Tetapi dalam keadaan begitu ringan, kita dapat lihat warga negara bukan Melayu, contohnya Cina, masih belum bersedia, dah 67 tahun, beberapa keturunan belum bersedia untuk menerima struktur sosial Melayu, itu bahasa Melayu. Kalau terima pun untuk lulus peperiksaan, tidak lebih daripada itu. Dalam kes bahasa Melayu ni sebagai warga negara, dia wajiblah, kalau bolehlah kita keluarkan fatwa lah. Fatwa bahasa kan, bahawa setiap warga negara wajib mempunyai pengetahuan yang baik terhadap bahasa negara. Itu fatwa bahasa. Maknanya kalau tidak, apa erti kerakyatan yang dipegang? Warga negara kalau dibandingkan dengan pekerja asing yang baru datang 6 bulan, setahun dari Nepal, Myanmar dan sebagainya, ialah mereka taklah fasih sangat, tetapi pengetahuan mereka jauh lebih baik daripada warga negara. Mereka tak sekolah kat Malaysia, bro, tapi boleh cakap bahasa Melayu. Ya, maknanya seperti yang saya katakan dah, belajar bahasa Melayu betul-betul atas dasar instrumental untuk memenuhi syarat lulus mata pelajaran bahasa Melayu. Lepas itu dipersaitankan. Saya rasa dah 3 kali ketemu. Itu faktanya. Maknanya lepas itu Dibuang je dah. Tak ada dah lepas itu. Kita kena terima hakikat ramai pemimpin dan ahli politik negara kita Malaysia ni tak boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik. Anda sendiri tengok kan dalam persidangan Dewan Rakyat. Tengoklah betapa teruknya bahasa Melayu mereka. Nah sekarang, kalau tiba-tiba lah kan ada persidangan ASEAN dengan pihak Indonesia, Singapura, Brunei, dan waktu tu kita kena guna bahasa Melayu. Dan yang akan jadi wakil Malaysia nanti adalah dalam kalangan pemimpin kita yang tak fasih dalam bahasa Melayu. Kalaulah dia sendiri tak fasih bercakap bahasa Melayu versi negara dia sendiri, apa kau rasa dia boleh faham ke apa pemimpin Indonesia bercakap dalam bahasa Melayu versi Indonesia? Haramlah dia tak faham. Dan sudah tentulah secara automatik akan ditukar ke dalam bahasa Inggeris, jatuh maruah kita. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun sibuk nak pleasekan pelancong-pelancong daripada China menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Masih tanah. Pelancong daripada negara China tak heran pun dia tetap tak boleh masuk ke kedai-kedai. Ini kita tukar. A few moments later. Ini kita nak jadikan sebuah kementerian yang patut mengangkat budaya. Ya, mengangkat budaya kita, seni budaya, lambang negara kita yang harus kita pelecehkan. Tapi saya nak tanya, bawah garis panduan KPKT, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Inggeris memang dibenarkan. Dengar baik-baik. Tetapi perlu ada bahasa Melayu, itu kita tidak nafikan. Saya nak tanya, Mr. DIY, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Kentucky Fried Chicken, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Dan Kelantan tulis Kentucky Fried Chicken ke ayam goreng Kentucky? Sama saja. Itu nama khas lah, tak kerti bahasa Melayu lah. Bolehkah saya katakan tak DAP boleh, tidak mengiktiraf bahasa Melayu? Yang bolehkah? berhormat Pendang. Jangan buat sangkaan jahat. Jangan buat apa-apa sangkaan jahat. Saya tak pernah cakap kita tak iktiraf. Tarik balik. Sila tarik balik. Yang berhormat Pendang, boleh keluar sekejap? Jangan kacau Dewan.
Sorry. Saya sudah ada di sini 18 tahun. Come on. Even my Dato Sri speaker, he don't know what to do with Dato Keramat. But you know, I'm doing my job for the people in Penang. Kerjaan, that is the important part, Dato Sri. But of course, we are looking now at transfer of technology from the rest of the world. The world is moving too fast, and we cannot be left behind, and we will not be left behind. Not under our watch, I'm sure. Datuk Rahmat. We are Datuk Rahmat. Yes, boleh. Itu cakap dalam bahasa Malaysia. Ya, boleh. Dalam Dewan, please. Saya apa pun saya cakap, saya mula dengan bahasa Inggeris, bahasa Malaysia. Ha? Cuba faham. Di SPM, Teluk Air Tawar dapat apa dalam SPM untuk bahasa Malaysia? Jawab. Boleh jawab? Berani jawab? Jawablah. Ayo, pagi-pagi macam ni. Jangan. Duduk. It's okay. Teluk Air Tawar. It's okay. Kalau lepas saya cakap bahasa Malaysia, you tak faham bahasa Inggeris, then I will come and teach you lah. Don't worry. Sekarang tarik balik. Tarik balik. Perdana Menteri kita cakap kita perlu cukup. Tarik balik bahasa Inggeris. Betul lah. Okey. Air Tawar nak cakap bahasa putih, minta izin. Tarik balik tu Tawar. Sudah. Datuk Keramat. Seelok-eloknya lah. I'm trying my best. Seelok-eloknya I'm trying my best. bahasa Malaysia. Sila. Saya tak ada masalah dengan bahasa. Please, Please. Itu bahasa apa? Itu bahasa lingua franca dunia. That's why Perdana Menteri Anwar Ibrahim cakap kita mesti cukupi bahasa Inggeris. Betul atau tidak? Saya harap dia sedang dengar sekarang. Saya tahu dia sedang dengar. So, Pulau Pinang kita akan pastikan itu berlaku. Fakta sudah saya berikan. Bukti sudah saya suguhkan. Mengapa Malaysia dikatakan krisis identitas bahasa? Ya, di dalam Perlembagaan Persekutuan Malaysia, di dalam pasal 152 sudah sangat dijelaskan. Sudah sangat jelas kan? Itulah faktanya. Mengapa Malaysia dikatakan krisis identitas bahasa? Ya, bahasa kebangsaan Malaysia adalah bahasa Melayu. Tapi faktanya di parlemennya saja tidak menghargai bahasa Melayu itu sebagai bahasa kebangsaan Malaysia. Makanya dikatakan krisis identitas bahasa. Jadikan ini pelajaran. Jika kita tidak mencintai bahasa ibunda kita, kita tidak disiplin menggunakan bahasa kebangsaan kita, kita tidak mengangkat harkat martabat dari bahasa kebangsaan kita, jangan pernah kita berharap, jangan pernah kita bermimpi bahasa itu akan menjadi lingua franca. Ya, yang dulunya bahasa Melayu merupakan bahasa lingua franca di katanya itu di Nusantara ini, itu hanya tinggal sejarah. Jika masyarakat Malaysia tidak memartabatkan bahasa Melayu tersebut. Ayo, kita di Indonesia menjaga bahasa Indonesia. Ingat, kita di Indonesia, yang pertama, gunakan bahasa Indonesia. Yang kedua, lestarikan bahasa daerah. Yang ketiga, pelajari bahasa asing. Begitu kita di Indonesia, kita mendahulukan bahasa persatuan. Demikian video saya hari ini. Jangan lupa like, share, dan juga tinggalkan jejak di komentar. Yang terpenting, jangan lupa subscribe
sampai ada bunyi denting lonceng. Salam santun dan salam hormat dari saya, dan tidak lupa salam akal sehat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.